Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve İlkan Meriç çiftinden olacak. Yazgı dizisiyle partner, özel hayatta sevgili olan çiftlerin güzel fotoğrafları, güzel paylaşımları geldi. Ben de görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.